Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang mudiman Kucing merupakan hewan yang sering kita jumpai bahkan hidup bersama kita Tak jarang kita jumpai sebuah keluarga atau orang tertentu yang memang sengaja memelihara kucing Dikasih makan dan minum sebagaimana layaknya keluarga sendiri dalam Islam, memberi makan hewan termasuk perbuatan terpuji dan sangat dianjurkan. Hukum memberi makan kucing pun menjadi sunnah. Sebagai umat Muslim, sangat dianjurkan untuk memelihara, memberi makan, dan juga minum kepada kucing, terutama saat kucing dalam keadaan lapar dan haus. Karena hal itu merupakan sedekah, kita akan berdosa jika membiarkan kucing tersebut menderita kelaparan. Dengan memelihara kucing tersebut, maka sudah dijadikan sedekah bagi orang yang memeliharanya. Memelihara dan memberi makan kucing liar di jalan ternyata memiliki hikmah, dunia, dan akhirat. Hal ini karena kucing juga makhluk Allah, sama seperti manusia. Yang tanpa kita ketahui, kucing itu mungkin saja berdoa untuk siapa saja yang memberinya makan agar mendapatkan ampunan dan ridho Allah. Kucing yang berkeliaran di jalan disebabkan karena kucing itu sedang mencari makanan dan air, juga sedang mencari orang yang baik hati yang bisa memberinya makan. Maka, tak heran jika ada kucing liar yang tiba-tiba hadir di depan rumah kita. Sambil mengeong, meminta makan, bahkan kucing itu akan betah tinggal di depan rumah kita jika selalu ada sisa makanan dan air yang disediakan untuknya. Dengan makanan sisa saja, kucing itu sudah senang dan dia berdoa untuk kita karena kita sudah mau berbagi sisa makanan, apalagi jika kita memberinya makanan yang baru. Kucing pada dasarnya adalah hewan rumahan. Seperti yang diterangkan dalam sebuah hadis At-Tirmizi, An-Nasa'i, Abu Daud dan Ibnu Majah. Kucing itu tidak najis, dia binatang yang suka berkeliling di rumah. Kucing termasuk hewan yang tahu etika. Ketika pemilik rumah tidak menghendaki keberadaannya, maka kucing itu akan cenderung mencari tempat lain. Konon katanya kucing hanya mendatangi rumah-rumah tertentu saja Sebagai hewan, kucing ternyata bisa membedakan mana rumah yang layak untuk dikunjungi dan mana yang tidak Kucing mengerti mana manusia yang akan berbuat kasar padanya dan mana yang tidak dan konon katanya kucing-kucing yang datangi rumah kita itu sengaja dikirim Allah subhanahu wa ta'ala untuk menguji seberapa pelit atau dermawankah kita, apakah kita akan membagi nikmat Allah barang secuil kepada mereka atau tidak, berbicara tentang kucing dan sedekah seperti yang kita ketahui, bahwa kucing merupakan binatang yang amat disayang Rasulullah shallallahu alaihi wasallam. Karena sayangnya, Rasulullah berpesan kepada para sahabatnya. Untuk selalu menyayangi kucing dan memeliharanya, sebagaimana mereka menyayangi keluarga mereka sendiri. Dan bagi mereka yang menyakiti kucing, hukumannya sangat serius juga menanti. Hal ini sebagaimana kisah yang terdapat dalam sebuah hadis Sahih Al Bukhari, di mana seorang wanita yang tidak pernah memberi makan kucingnya, dan ia tidak pula melepas kucingnya untuk mencari makanan sendiri. Lantas, ada tanggapan Nabi perihal ini. Maka, Nabi shallallahu 'alaihi wasallam pun menjelaskan bahwa siksa neraka-lah yang menjadi hukuman untuk wanita itu. Na Ketika Rasulullah ditanya oleh seorang si sahabat, "Apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" maka beliau pun menjawab dengan sabdanya, "Di dalam setiap apa yang bernyawa ada pahalanya." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim: "Kita sering melihat kucing tak bertuan berkeliaran di jalan, bahkan di pasar. Mereka tidak sekedar mencari makanan, tetapi juga mencari tuan dan tempat tinggal yang terbaik untuknya. Karena itu, jika kita memahami bahasa kucing, kita akan tahu bagaimana kucing berterima kasih dan berdoa kepada orang yang baik hati." yang sudah memberinya makan dan tempat tinggal ada seorang sufi Irak yang bernama Sibli ketika wafat hadir dalam mimpi sahabatnya yakni dosanya terampuni karena hal kecil karena ia telah menyelamatkan seekor si kucing yang hampir mati akibat cuaca dingin Kaum sufi juga meyakini, jika dengkuran kucing mempunyai irama yang menyerupai zikir kalimah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum sufi mempercayai, jika kucing selalu bertasbih dan berdoa kepada Allah agar melimpahkan rezeki dan pahala bagi siapapun yang menyayanginya dan memberinya makan dan minum. Memberi makan dan menolong kucing merupakan kebaikan, bahkan dosa terampuni. Hal ini sebagaimana diceritakan dalam sebuah hadis, seorang pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu, wanita tersebut melepas sepatunya, diikatnya dengan kerudungnya, dan diambilnya air dari dalam sumur itu, lalu diminumkan ke anjing itu. Dengan perbuatannya itu, dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Memberi makan kucing juga mendapatkan pahala sedekah dari Allah, dan Allah merahmatinya pada hari kiamat. Hal ini sebagaimana dijelaskan dalam hadis yang berbunyi, "Pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan lalu dimakan oleh burung-burung." manusia dan binatang maka baginya sebagai sedekah Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Barang siapa yang menyayangi meskipun terhadap hewan sembelihan Niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Oke pemirsa yang budiman itulah ulasan tentang sedekah pada kucing Kita bisa mendapatkan ampunan dan ridho Allah Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe Terima kasih Wassalam